Direct ke lapor sekarang konfronik lo, lagi bob temen Hills News Karbiang lo, kardom. Wanong Duramla constituency arlo mate boithalang so town committee ward number 2 Prodip ingti arong arat la penser dihun langso arat atum towar kememe det ajok khithi kulat mate se kachelang ahem kapali ji aphan kisung kachechak nang towar mesen ason nang selam pi asonte mesen ji pusi rong asor local MSC Prabhat Chandra Taru aphan kachuning report which the report coursing Teron Hill News Karbiang Long. Laso horticulture alongside Klembang Phuatum Bangke Thom Pensi Ajat Asai Sita Klembom Lo Bonta non ke kesar apor amat si sai ke klem ahut pen tikuk de titilo lasi akimi sai phu nang toya sonte mi pikji la pen hadak banduri walta patangte sai phu atum kabonda ahem kotar sita ha Karbiang Long ASDC ahut si pensi kikim kerang pon amat non ke ahem kerak thulo lasi mesen pen kim pon asonte mi pikji puta pachini pon thu laso abari along IC ke dibojit bordoloi saipu atum amen ke sonaram ingti son ingti la pen suren ingti atum henlo laso abari along kuwi aklim ke pari kadukawe rong 12,000 arong do lisu arong kadukawe rong koi raphodo longleke chiri koi rapho bagdo pusi pachini pon pan kamang klem pedala ente silom la jitu la kowe nursery klem le ko ganang tum kiposi pan pedala antela hai pan ke pan lo ta setala kenana tumla lisu arong rong kan dola da ada oke ga nali lisu ke hai angke labang tolong le tulan batu nali angke ladak aku the bangamen ko soni officer amen pula kisaramet ladak nana tu officer kithe amen pula the oh in charge in charge
Nijang karbi anglong dong kamukam rong supi along thong nok be akumlin abari along karlitang Rahul Singh nar alang li apharman ningkan nar kep kepleng pura pini arni kang sam apor secretary pros onto ingti organizing secretary KSA IC Probin Timung ex president NKS Avijit Krolapen Arya Sangho Atum Sitame Chitong Dun si karlitang Rahul Singh nar aphan kachikimu asai deng ponpen milur kai pon tanglo bangso kachikimo non pini chikimo pura penap tene deji pu abang ave det nangji kai keta ining chibi vrentiver nangji la pente ilitum khai kai keta ning isi dower nangji la pen kachesong abang ke tene det nangji pen KSA Hamren Regional Committee Secretary Cross onto ing Tipen Lamthe Pachinidun News Report Hill News Karbi Anglong state government atum both Assam government and Meghalaya government nang bom laso hidden agenda kupilo ne iltung chini ne tame laso lo karbi anglo autonomous council kuma CM program rong hang apa lagi tame kanin je to karbi anglo along ne nem isi tame bangat along rihan pipe pu alam thia bang nang li ade ang chun along kai ke kachep on bang nang askabang kontinent tek polisi along ajat alam hele dosi tame karbi anglo autonomous council tum arja bun himing lapen litum karbi lo charli asong pen bangke laso long kupine ke bengke panjong si dokok mane ditum along le ci munisipa ke kontinong si dokok bolong dang ke nilutum adak sodak mace song kon lapen bangke chuni ni Meghalaya government lapen ke lapen neighboring stage each and every stage tame regarding border bangke political agenda bangke tingsi video so media hipen ni media lang man sodak kan kekinigan mate ini gitu mate ini ke oi kan kekinigan mate labang lo alang li family tuman bang karbon kan sampai kelam pun bang patu ning ada mang alang li hidup andam pinak andam si coba hidup mate api su lang api su bang promokon tuman lagi kekinigan pun mate karbon kan sampai alang li patu tu kan mata tepen alang li kainok pun alang li stay tu kami kin naik plaza alang li MOS Project Pen Delhi Rong Supi Diwarka Along Karbi Bhawan Kikim Ji Aphan Pini Bhumi Pujan Asai CM Tuliram Rong Hangpen Keklempon CM Sar Pen Kapachini Atengte Labangso Bhawan Kikim Lake Jasemet Pet Lo Kacharli Osomar Lapen Kisu Kacelang Jia Tumaphan Pusi Panong Pipon Pini Bhumi Pujan Asai Along
MP Horen Singh B Anparta MOS Signatory Harakhat MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritis Inghi Lapen Karbi Anglong Autonomous Council IM Lunsing Teron Atumta Cetongdun Ini biar tak kelapon sekarang konflik lo, lagi bab temen hills news karbiang lo.